Va rila va lava mugoma ya wena, va ri dilita ngoma mani, va ri dilita ngoma weno. Hi swi a n'wina mahiva mani, eka mutini a n'wina mahiva mani. Tshikani ku vulavula ngopfu, mi bela rasi a hi n'wina ku vulavula mitirho laha vanhu lava hi vona valala va mina. Since endzhaku ka loko kokwani va te va ta teka a government property, va pfala dyambu, since risimu ra vona ra Mavhayivhayi ri nga yiviwa hi President Ben Mayengani, a nga teka a ri bvuma ra Mavhayivhayi, ku vona ke ku va na swivulavulo swo tala. Van'wana va ku ya u yivetela ngopfu tinghoma, ya u yivetela ngopfu. Swona hi swona, ha swi tiva ku Ben Mayengani i khale a karhi a teketela tinsimu ta vana, swi ku kufu kufu, swi ku yeve, tinsimu ta vanhu, ta vanhu ve ya ina mani. Swona ha swi tiva, mara ku ve ku va na swivulavula, ku nghena madala yin'wana na yona yi vulavula something, na yona ku nghena yin'wana na yona yi phendula swilo leswiyani. Sweswi i 30 Cent, 30 Cent, not 50 Cent, 30 Cent i misa loyi a tlanga comedy wa Mvenda, a tlanga comedy ta kona ti nandziha ku tlula mpimo. Xisa xexi ra xi hi chavi hinkwenu la ka Gaza la, xi ri ya a delete risimu leriya or a yi teka 20 000 a nyika kokwana va kota ku nwa, hi kokwana i ri va xota mati muzimbeni. Ya i ri Ben Mayengani a humesi 20 000 a nyika kokwana yi kota ku dlelanyana na yona, otherwise a delete risimu, otherwise u ri u ta zwakala haleni a ta lunghisa xigaza because la ta release na yena 30 Cent. I ri a nga hi chavi hinkwenu laha, loko ri beef ya ta i ri a yiti. Ya, here is 30 Cent, not 50 Cent, 30 Cent a karhi a nghena a yima na kokwana. Okay, yes, mara mi nga rivali ku is a comedian. Okay, here's the video. It is what it is when it is, as you can see, hi le xigazeni namuntlha, as mi va vona kwakwani, kwakwani va rila kwalaho. So hi kombela ku ri boti lava va mentioniwaku, if hi ntiyiso, a va byeliwe ku ri a va tlheriseli swilo swa kwakwani. Ha mi nga hi fakeli matihlo mani magaza mani. Hi mina hosi ya le xigazeni, hi leswo hi famba a xigazeni ka n'wina, a xigazeni hi ya ka minga ka mukhomi Malamulele a le Giyani, hi leswo. So ya mi byela, mi nga tekeli kwakwani advantage. If mhaka leyi yi ri ntiyiso, a yi kombela ku ri mhaka leyi a yi lunghisiwe laha exigazeni. Exigazeni kombela ku ri lava va khome exigazeni, kombela ku ri mi vulavula na buti kwalaho, buti va tlherisa swilo swa kwakwani. Kwakwani va nge rili ka hina, hi va langutisa ntsena, hi nga endli nchumu. So ho kombela ku ri if mi swi vona leswi, boti, kombela ku ri mi va na mahloni, mi tlherisela swilo swa kwakwani. Kwakwani va ri xi kwini leswi, va ri mani, xi tithulani hi mina. He mani, a lunghise mhaka leyi ya kwakwani mani. A mi ri wena vhele u lunghisa timhaka ta le xigazeni, mara wa u nga lunghisi mhaka leyi ya le ya kwakwani. Va rilaku laha kwakwani va rila, va ri hey, va yiveliwe ngoma. Vafana lava va lava ku endla mali ka ti-Spotify hi ti-idea ta kwakwani. Swi nge endli mani, swi nge mi fambeli kahle. Loko vanhu se va kuma ti-accident laha, va kuma swilo swi nga tshamisekanga na le mitini ya vona, swilo swi bidlika, mi khome mali ya swilo swo yiva, hi yona mhaka leyi. So i kombela ku ri mi tlherisa swilo swa kwakwani. Kwakwani va nge rili so hi miyela, so a yi tivi ku ri ku humelela yini, mara lunghisani mhaka leyi a le xigazeni. Hi leswo ma swi tiva, i mina hosi ya le xigazeni, mi nge ni byeli na mi byela, mo yingisela. Ya kombela ku ri magaza hinkwenu mhaka leyi ma yi twa, mi nga endlanga ku ri a mi twanga, ngoba ni na ti-favoritism n'wina, ma favor n'wina, ene loko mi favor mi tshama mi nga ri na ntiyiso. So yo kombela laha xigazeni ku ri mhaka leyi a yi lunghi, mhaka ya kokwani a yi lunghisi, or kokwani mo va dizanyana, kokwani va vengeve va endla rhasi or va holova. If a va kume swin'wanyani, if va kumenyana swintsongo swintsanana, Mo nyikanyana kokwani 20K mani, kokwani xipfukapfuka ma va vona kokwani mana va na juzi mani, ma vona ku ri mutimba wa kokwani a wu na apula ka wona, wo lava ti-fruit mani. Kokwani mani, mo va zama va nwanyana mati ya purified mani. Swa sweswi nga va va nwa mati ya ti-borehole. N'wina mi yive nghoma ta vona. Ha mani, lunghisani mhaka ya kwakwani mani. No mi kumbelela xigazeni ku ri xigazeni hinkwaro, a ni lavi ku yi nghena mhaka leyi. A ni lavi ku huma laha Venda ni to solva tinghoma swilo swa tinghoma ta tisi le xigazeni. Because na mina ni se release, ni lava ku release nghoma ya mina ya xigaza. Le mi twa ni lava papa Rhulani. Ya. Tshikani man, tshikani sweswo man. Tshikani ku yivela kokwani tinghoma ta vona. It is what it is when it is self-made millionaire 16 Limpopo. Ya, loko a ri na nkingha a vulavula na mina. Loko u lava ku ri u tiendla nga ri u na nomo vulavula ngopfu, wo ni byela mina hi va face to face hi reply-ana. Beef yi suka once. Ya, mara leswo endlela ku ri vokokwani va tirhisiwa hi mhaka leyi swi nge endli, swi nge tirhi. Swi nge tirhi mina ni nga ri kona. Ma mi vona ku ri ni hambana na lexi ta le xigazeni, mi nge ni byeli. Ya, na nga sweke ni yi khomile. I'm the richest in Limpopo. Va nge ni byeli na machangana hinkwenu ma swi tiva, ma swi vona. I'm the richest. Cash money millionaire. If ever you try me, if ever you think you've got more money than me, yeah, you'll see who's flexing. So, ni ni twile la xigazini, a yi lunghi mhaka leyi. Self-made millionaire, cash money. I'm 37. I'm the richest and very successful. I'm signing out. Ina problem o hlangana tindlidlana kunene ni mugaya ta vuswa loko ku ri se a ka ha ri swa tinghoma, or loko hi hlangana ni mi nyika ta vuswa a ni a ha ha lwi hi tinghoma.